Pasian a tualniam theisen sanggah hi ing. Nunnop hong cing om lo, tun tawh ham bang vai ung. Sak le khangah zinin zuasa limkhawl man lo. Ki-it kingai lo bang sam bang kikhen zel ung. Cin le tuai nih thum tawh sian mun mim bang thum a, lungngai tup vang khua minthang USA. Tun le zua thupha le hawmsiam tung sian mangin gual tawh tan bang kim dih nong siam man nuam lua ing. Lungdam lawm thei keng, Topa na min phat ing. Genkhia lawm thei keng, tun aw dam sawt inla. Cin le ka tuai teng tawh angkawi von mom no tawh Topa na min hong phatphat nu. Hamsa ka zuan un ne, a paisa ka tuai mom no. Mal bang ko thei hi leh, mim bang bual nuam sinte. Dam lai ka tun un ne, cin le ka tuai nih thum. Lungzuan nem zo dingin sian aw hong hatsak aw. Lungdam lo om thei keng, Topa na min phat ing. Genkhia lo om thei keng, tun aw dam sawt inla. Cin le ka tuai teng tawh angkawi von mom no tawh Topa na min hong phatphat nu. Lungdam lo om thei keng, Topa na min phat ing. Genkhia lo om thei keng, tun aw dam sawt inla. Cin le ka tuai teng tawh angkawi von mom no tawh Topa na min hong phatphat nu. Topa na min hong phatphat nu. Hei, tuni-in U Nuamte nupa tungah thupha hong ngen ung ei leh, na tate nupa Cing Deih Cin le Sang Sawm Tung nupate nangmau tungtawn un ah tuni ciang cidamin thupha na piak manun a nupa cidamin suan le pate na manin na tungah lungdam hong ko ung. Ai hang hiam cih leh, Topa piaksa suan le pa, tanu tapate zong nangmau nupa mah in na omna mun vuah thupha piaksak un la nah, mipil le milian mi thupi a suak na tute uh ahih nangin ah tuni-in Sawmtungte nupa aitang inah ken na tung buah amaute nupa ing le na tute ingin thupha ong ngen ing ei, ong pulaksak ing ei, U Nuamte, U Langte maw. Topa Pasian in a omna peuh uh paninah thupha ong piaksiasak lai ta vo maw. Thupha ngahte innkuan, thupha ngahte unau ahi theih nanginah tuni-in Sawmtungte nupa ing le na tute unau teng li ingin, mit a muh theih ahi loh hanginah i Pa Pasian tungtawn le nang uh sia tungtawn un, nang uh sia tung pan unah thupha ong dawhsak hi ngei le thupha na omna uh pan thu ngetsasak lai vo cih tua teng ong pulak tawh ngei le. Kam ka heina, lailung zuangin pianna zo leilung gel le, singdang hung pha siang a, ka hei zongin ngil thei kei ven. Tun zuan cin le tuaite, vangkhua lai-a lia le tangte nunnuam a, nga bang lenna zo lei, mai mit lau kha a luai den e. Koi mun koi kuamah sawl bang hei mah, zong leng ngil thei lo ding Zogam. It le ngaih teng kim na Zogam nuam hong ngai ing. Nom ni dan i kitutpih lai liang hi. Ka va pu buai te. Kei ho pi. Ka kei ho liang a lungnuam nuam lo. Nang tua bang a. Tun le ma sia kong kha a. No ke. Zogam khuidong nei Zopakna gam lei hi. Uva nam cin lenna gam lei aw na siangtut khawl nuam ve. Siano hong sung ve maw? Tangmang damin piangpi cil le sate ding. Haksat thuak kim le tawh, Zotate pak bang tawisang nuam ve. Koi mun koi kuamah sawl bang hei mah, zong leng ngil thei lo ding Zogam. It le ngaih teng kim na Zogam nuam hong ngai Khualam i le kha lu in zu ngah si tawh zu ngo nang beuh. Hi mah ai ve. Ina masuan zo tate aw, singdang sianga zal san mai ding ka hiam. Sun zingsang in nitak a ding min khin tai. Lo la mu khat. Mi tampi hong dong, khin lo lo da dong hi na bawl hi lo lo. Aw, ai ve. Ka liang aw, suak ciang liang beng na kitham si aw. Ka tawng e. Kidam na pai o leng ban zia lo. Hong pa o. Sau peuh maw ci le. Nak lim si tawh na tawh dah. Ci ve. RTC poi pau tung to tai. Online, online. Tung to lian ve. Deu, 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 deu. Saituai pawl tung le lo lai. Ei, sawm tung na no, kim teng tung to tai. Sei na ko lo maw. Sang suak sa. Ama, pau tai. Pai cia tua. Nang i dong. Nang man non ta ve. 50 bel man mama. Hau le din. Hau sa le ku ka hau le lo. Hau le. Hau le din tan. Hau le din tan. 50 kim moi ve. Hau le din. Hong kiam tong ka ci ci. Oh. Oh, nga mo ve. Nang le mau. Leitung mi na phawk zo lote zong. Leitung mi na phawk zo lote zong. Topa aw, na thei a. Topa aw, na thei a, na pi se. Na pi se. Gentheihna, nunnuamna. Mi koite na thei a. Piangsualte, tukim lote nangawn. Tukim lote nangawn. Kawvel hoihna mu lo. Kawvel hoihna. Mittelte na thei a. Nangmah ding na teelna lamdang e. Na teelna lamdang e. Amen. Topa tungah lungdam koh nading ahi zongin, tuni in ah hih bangin sakpan khangpan kikaikhawm in ah u le nau tawh ankuang umkhop theih nadingin ahi zongin Topa'n hun manphate hong pia in ah eite gel bang lian in ah Topa'n hun nuam hong zangsak ahih manin i khuahun hoih loh le i gam hoih loh tawh kizui in ah Topa'n hun nuam takin zangsak ahih manin tua Topa'n minthannate tang masa ta hen. Halleluiah. Tuni in hih bangin ah sakpan khangpan in ah i kikaihkhop theih nadingin ah a dangte khempeuh zong ci khin zo kei ni in ah, tuni in ah lei kha a hong sem a, a petlet, mate, tuni i tutkhop theihna a petlet khiate pen thei nuam mu nuam ka hih manin ah tua ken kei vai tawh kizui in ah meihset nuam veng aw. Kuate innkuan hi a, kuate hi a cih khat, khut lam maw cih khat in ah hi leh a petlet a om ciangin ei teng a tukhawm thei manin mate, tua khat meihsetna khat nei masa nuam pak ngei. Thupi mahmah ei. Ina bang, mun dangah kizang ngei lo khat ka hong zat pak hi na, zatkhial um lo tuan khol in um sam keng ei. I hun paizia ding tawmcik khat ka hong gen suk nuam a, Piangsapna Lai Siangtho i sim ding a, tua khit ciangin ah, hun ah thungetna ei teng tangin ah Upa Pa Thawng in zatsak ding a, tua khit ciangin ah mipi la, no sawtpi na tu khin na hih manun i din lamin sa leng mite, na tut zawh a sawt leh, i din lamin sa zeizai leng tutsa lasak pen i ihmut khawng suak thei te maw? Mipi la Tedim labu ah 322, kei Tedim labu mah vat ziahziah nuam te pawl ka hih manin ah maw? 322 la makai, keyboard lam ten na na ngaihsun khol leu cin maw? Lai Siangtho Nehemiah a lian 12, a neu 23 sung sim dih ni ei. Pi takin lungdamsak ahih manin amaute in tua ni-in biakna lian tampi pia in lungdam uh hi. Tuni-in i biakpiakna, i hun i vaite dahna vai na hi het lo in ah, lungdam ni, lungdamna vai ahi bangmah in ah, tuni-in i simkhiat Topa kammal ei teng a paikhawmte tungah Topa in a thakin ama kammalte thupha hong piakna le a lungdam tawntung thei dingin mimal kim Topa in thupha hong pia hen. Hun ah thungetna ei teng tangin ah Pa Thawng zangsak ni maw? Thu ngen ni. Lungdam ung Topa, hun haksa tampi kawmkal panin tuni Pazamte bangkua sungah hun manphate nuamtaka nong zaksak theih manin ka nuam uh hi. Pa Pasian, tuni-in sung le pu Topa, lungsim Topa thupha dawhnate tungah na Kha Siangtho in hong makaih a nong kalsuanpih ding lunggulh in, ka Topa Jesu min suangin hun le vaite na khut kungah muanhuai sungah apin thu kong ngen uh, vanglian kong biak Pa Pasian. Aw Topa Jesu, kei lungsim na thu ka om mana. Sawtpi ka zong a nopna in. Sawtpi ka zong a nopna in. Lungdamna ka ngah ta. Lungdamna ka ngah ta. Dengin ah i gen bangmah in ah tu in ah, inntekte ahi zong tuni in ah, sanggamte ahi zongin ah amau hun khat a pia to hi ni maw le. Hello, hello. Inn puak kiza hia? Daptel lopi in ah kei hong ding masa tong in ah, no cik bek khung man hing. Ahi zongin ah inntek hun kipia tak ciang ci-in kei hong ding leh vat suak ing in ah, tuni hih mun ah sak le sang pan kikhawmin u le nau, pi le pu, beh le fung, pawlpi ahi zongin tuisiang pepek pan zong hih mun ah hong zuan hong pai omin kei zong hih mun ah a pai hing. Hih mun ah i paiseihna a kua hiam cih leh USA a om a ngangno sawmtungte i zingvai hawmna tungtawnin hih mun ah a kimu thei hi a, hih kimuh khop nangin i vaipai i heksuk hektohna i Kawlngam pen lauhuaina tampi tak om hi ta mah leh tu-in hih mun ah a pai singteng kimu tang se i manin ah Topa hong hehpihna kicing mahmah hi ci-in soi masa nuam ing. A zom ah inntek kamsoi masak a ngeina hi-in inntekte ding ngo le a kuan lamte a din va tung zong nuam hong sa lo ing. Tu tungtawnin khanglui ngeina ahi inntek in thu kong honna nei ci-in tu manin ah inntek pan kei thu kong a hong ing. Note hong kuante tawh hong honsak ing in ah kei hong ding ceca hi in ah, siam leng siam lo leng a ding ka hih manin tua ciang tawh zong kei ngin kicing khin ta. Ahih manin ah a dang tampi hong soi leng kisam neuno se zong hong ci om kha tawh cin. Tuni hih mun ah thupha dawh ing a hong pai cih i sei tek hi. Ahi zongin tuni in ah nong hawh nong lenna uh pen keute ngin picing mahmah in, a suk deuh in soi leng sin khamhuai le liangzaw in ah a sa tawh, a tui tawh, a an tawh kicing takin hih ban nong kuan uh ciang soinop picing tak zong hong nei ing a hong kilam en hi in ah, tua manin ah tu tungtawnin soinop babang, soinop babang a kuan lam panin ah, sawmtungte lam pan ci mai tawng a soinop tatan uh, lunghimawh lo tak a hong soi nang un thu kong a hong hi hang ci-in ah ken tua teng soi tong ei. Lungdam hang ei, tuni in ah Topa'n eite i kimuh khop theihna ing in ah, sak a sang ah mun tuam ngam tuam ah i om phial ahi zongin ah cidamna hong pia in ah lauhuaina kawmkal panin ah hong kem ahih manin ah tuni cidam tak a hong kimukhawmsak i Topa min i phat masa a, tute banah tuni in ah hih bang nisa hampi nuai ah ahi zongin vaita tuam tampi tak mah a nei tek hi napi hangin tute sung panin ah tuni in sawmtung in ah pi le pu kiangah thupha ngen ci-in ah, hawhnopna hong neih tak ciangin ah u le nau i le ngaih teng tawh zong kihilh in ah tute sung panin ah hih ci bangin ah hong uap in hong pai, keu a kuan lam panin ci leng u le naute, tu le tate tungah ahi zong tuni in ah hih mun ah hih bang dan in ah keute i thupha kingetna, thupha kidawhna sungah i Pa Pasian min tawh hong makaihsak nga siate upate ahi zong inntek panin ah, beh le phung u le naute ahi zong a paikhawm mimal kim tungah hih thupha hih sungah hong kibuah in Kha Siangtho thupha hong tung kim tek ta hen ci-in ah a masa pen in ah thupha pai masa ing ei. Tuni in ah hih ci dan in ah a kuan a kal i cih tak ciangin, vei khat khat ciangin kei bang ka ngaihsutna ah i Pasian thu tawh zong a kituak lo tawh kibang maw le, hih a kuan a kal kicih ciangin kilang neihna tawh kibang pian si e cih zong, kha sungah kidiah taktakten bang hileh i kammal zat zong, hong awi lo zong om mai nga. Ahi zongin ah, i kammal a hoih zaw in zong om peng tuan lo in ah, ei pen tu bang i kicih theihna a hang in ah, mun khat khat ah khuatuam, minam tawh tuam zong kihi sei a, tute banah beh tawh tuam zong i hih sei manin ah tu dan mah in a kuan a kal cih dan khat in maw taw, kinei leng i lawhna nuam zaw ahih manin hih mah a kilo hi zaw taw ci-in zong lamen ing. Tua manin ah tuni in ah a kuan lam i cih tak ciangin ah a beh in ah kei uh Thatmun behte hi in ah, tuni a 30 i cih pen in cina inntek thu kong hon nang pulak mah bangin amau USA ah unau li bang om in ah, ama i pianna nu le pa le sanggamte pawlkhat tawh Malaysia om in, tu laitak bang pen ngam thum vaihawm pian hi ung ei. In tute sungah kong soina sungah a hun a sau deuh khak leh zong nong suak kei kai nang uh zong a masa in soi nuam pai ngei. Hih thu pen 2009 kum pan tua tan kum ai tan sawt hiam cih bel na lungsim sung uh zong suak pai lel taw. Tu khat soi nuam ing, tu khit zawh ciangin ah tu pan khang khat kikhom ing thupha cih zong soi nuam kai man sau diat duan mai kisei kha taw in tute pen tuni in ah a lungngulhna uh lian a, a lametna uh lian ahih manin ah ka hun a sawt khak leh zong maw taw, nong sei siam ung cih hong pulak nuam ing ei. In ah Sawmtungte innkuan nupa tate cih tawh kisai in ah tuma 2009 kum in ah amau a na kiteng nuntak khuasakna zonna panin ah Malaysia leitangah a na kituah kha uh hi in, tu tungtawnin amau ki-itna tungtawnin ah nupa hihna kinei in, amau nupa hihna a ngamah a kinei bek hi lo in ah, in ah zong i ngeina tawh zong pianna nu le pa cih om nawn lo hangin ah, nu le pa tangin ah hih tengah a upite nupa om in tute tungah ahi zongin ah kinei khimin ngeina tawh kisai in ci leng, sung le pu i deihna a kawi a mam in dong man lo in i zui man lo phial ahi zong i ngeina tawh kizui in ka mansa uh a kimansa hi a, tu hun pan kipatin ah zong amau mah in ah a tanu a sanggamnu uh mo hong sakheh in hong pia ziau lo in ah, thungetna mah tawh thupha tampi takte hong piakna tungtawnin ah Pasian in thupha hong pia in ah, tu in ah tanu nih le tapa nih bang hong tawi a, kum hi tan Topan tanu nih le tapa nih hong tawisak bek tham lo in ah cidam ludam in hong kepsak a, tu in ah mi i it le ngai in om hi leh mosak seng dinmun zong Topan hong tun hi. Pi le pute i nong thupha piaknate uh pen kei uh na sang mahmah hi ung ci-in ah zong pi le pu tungah lungdamna a pulak nuam i hi hi. Tu in ah kum hi tan i kikhenna sungah tu laitak zaw deuhdeuh in ah i ngam mi a ci ni hangin ah i ki-it i kingai mahmah, i kiphanuam mahmah ahi zong lemlohna tampi om ahihnate i seisa hi a, inntek ah pi le pute in zong tute hong telsiam ing ahih manin ci-in ngam khuala pek panin ah tuipi ngal pek panin ah pi le pu tungah vei khat mahmah zong ankuang umkhopna kinei lo a, ei pen Zomite pen itna ngaihna kisoi a, khat le khat i kimuh ciangin nek le dawn ankuang tungah itnate a kilak i hihna tungtawnin ahi zongin tuni in ah tate ingin a pi a pu kiangah thupha ngetna, thupha dawhna cih nei nuam ung ci-a hong pulak uh tak ciangin ah, in cia chairman pa cih mah bangin phulum phul nang lei khan petlet a petlet kuan ahi uam a cih mah bangin hih tengah Ngaihkim tung ung tu in, tu tungtawnin ah tua tung pen ka hamphat mahmahna uh. Hih zingvai in kihawm ing ciangin ah a nipi, a nipite zani vei khat ni hawng in ah pianna Heilei khua panin ah hih tengah nuntak khuasakna kipan ing in ah hong taisuk tawh kituak in ah lungdam mahmah kei, keu le keu zong lungdam a kiko hi mai ung ei. Hi na hi, Sawmtungte i pi le pu i kianga thupha ngetna ah hih bang dan Pasian in sak le sang panin hong kaikhawm in ah lungdam mahmah ung. Tute banah keu bel hih tengah om pian tek hi ung in ah, hih tengah ka tapa uh US mah pan kal hi, amah a lawmnu zong hiah inn mai a om maw taw. Hi na keu beh khat bek cih dan zong hi loin tua Sawmtung pate i pa le amau pate maw, a kinai mahmah lai in ah Pasian in zong lungkimpih hi-in lamen ung. Tuni a thupha dawh a kong painate uh a kul teng mah zong hong puak ahih manin ah nakpi takin ah lungdam hi ung ci-in ah lungdam thu pulak ing ei. Tute banah tun ah Pasian in kum hi tan kalsuanpih in, tate, tute, tu hi nai o deuh ei, tate tanu tapa tawi in ah hih banga hong siam manin ah nakpi takin lungdam ung. Pi le pu thupha hong piakna panin ah mit tamuh thuphate a ngah ka hi uh hi ci-in ah tu hong pulaksak lecin cih hong vaisak pen ahih manin ah tu zong pute pite tungah ka lungdam kohna uh hi a, ahi zong tun tu laitakin ah maban ta i neih tak ciangin ah nu le pa ingin maban om a, tate maban ing zong pi le pu thupha mah in hong zui leh ka ut uh. Tua ahih manin ah ka pi ka pu un ah mailam ah tate i pilna zonna, nek le dawn zonna, sep le bawlte a kipan mailam nuntaknate sungah pi thupha sangin pu thupha sangin nuntak nuam a nuntak nangin ah zong thupha hong pia piau lai leh cih ahi zongin ah, a tawpna ci leng, tanu i neih pen i nang om ngemngam le zong mu taw, van dong kholpi, dong kholpi zong hi sei mai e maw. Tu bangte ah zong numeite in zong a hun a cin tak ciangin pasal nei in pasal hoih mah a ngah nang uh ahi zong, ta pasalte in zong a hun a cin tak ciangin zi hoih nei in ah nu le pa ingin ah mo hoih ka neih nang uh te dong ciangin ka pi ka pute un ah thupha hong pia in ah thu hong ngetsak ngeungau in hi leh, nakpi takin ka lunggulhna uh om ahih manin ah tua i ankuang, i zu, i sa tungtawn in ah hih thuphate a ngen hi leng ci-in ah hong pulaksak in ci ahih manin tute ka lunggulhna bulpi uh tut bang dan hi-in, i kihawh loh, an i nek khop loh, tui dawn khop loh a sawt mahmah hangin ah, zu cing, sa cing, ngak in cici tawng ci leng, cik ciang ei cing cih zong om sei tuan lo ing a. Tuni a kong kuan bangbang uh pen pi le pute in ah, sialpi sialtang ngawh mah bangin zu cing sa cingin hong sangin hih tungtawn in ah a lungkimna uh om zahzah in ah tute tate tungah thupha piakna hong nei leh cih thungetna dawhna hi ei ci-in ah hong pulak ing ei. Sa in ah i lungdamna thute i pulakna om mah bangin ah Pasian in ah cidamna bek hong piak hi lo in ah sep le bawlna ah zong thupha tampi tak hong pia. Ko tuni dong ciang ka nuntakna sung uh ah, mi i kiangah khutdawh ngen liang banga om lo a, hih bang dana ka nuntak theihna uh pen nambat khatna i Pasian hi a, a nihna i nu i pa tektek hi a, i pi i pute i thupha ahih manin ah i lungdam mahmah a, tua i suaite pen mitmuh loh thupha, mitmuh loh lungdamna hi a, tute lungdam mahmah hi, tute in ah lungdam mahmah hi ci a, hong teptehsak nang un ci-in ah, letsong no cik khat hong puak ung in ah tute piakna khat nei nuam ung ei leh. Inntek ah pi le pu in ah, tu laitak bel khuang lum vat song ven maw, in khua tuk khat hong na ngak uh zong kul sei tu poh tawi hi nuai a, Pasian thupha sanga puan limsak hamham ung bel puan za khat na zawn khop ung in ah maw taw, nih hong puak sese ung ei, nih hi leh na lup tuam khak ung lau ung in ah khat hi leh zawng ngeingei ing cih ka lametna uh hi in ah, hih pen na na silhsak un la na, hih nuai-ah Topa'n cidamna khansauna hong pia hen lan, na tu na tate uh pen thupha a pia zo ing in ah, Topa'n khansauna hong pia hen ci-a i lungdam lahna in ah puan za khat. Liau leh, na na khansak dih vo leh. Tu zom ah, Sawmtung te nupa in ah a pi a pu ing in ci-in ah, a pu ing in ah puan za lai san khat leh a pi ing in ah puan dum khat, hong kisawi tawn ngawksak tawi ing, pai phei dih vo, khua lum ta hi zong in ah. Om ding ve o. Ole. Nui ve ua. A zom a, Pa Lang Khan Zam ci dangin, naupangte in ci leng pu hi zaw mai lo ngiam maw taw. Pa cin na kia cin a pa in sam kha nge pu mi zaw. Ina hi zong na sansak diau le. Pa Cin Khan Lian. Khuado, inntek nu a zop tau maw? Nu Dim Kang maw? Ahi, ahi. Pa Lian Kini Ho le Pa Cin Khan Lian. Nu Nian Ngai Lu. Pa Ngo Khan Suan. Nu Dim Sian Niang. Pa Kham Khen Pau. Nu Ngin Khen Cing. Pa Dai Khan Khual, Nu Thawng Ngai Man. Pa teng sung pan hi, tua teng maw, tua pu teng sung. Ei ya, ya, ei. Amen. Pu teng sung pan nu, Pu Ne Kap. Pu Lang Zam Tung. Pu Vung Lian Pau. Pite zong pen nuam mang ei, Nu Zen Cing. Nu Cing Tuisiang, pan ci Nu Cing a tam le zong Tuisiang a pen mi tawi. Pi Cing, Pi Cing, na, na. Pi Nen Khan Cing. Tuni in ah, kote pi le pu tawh thupha kingen a ka omnate sung uah biakpiakna lamtong makaih ing siate zong lai in no cik khat ka hong pia nuam cih khat nei ung in ah, Sia Ngin Khan Lam maw? Ahi a, i min piang kilo ngam ngam ngei, sei siam ta uh. Sia Thang Za Sang, Sia Sang le Siamah Lulun. Tua teng bang ci dawng in piak ing a, kilawm tampi tak zong piak sing om hi napi in ah, tuni in ah, kei uh ka lungdamna uh tungtawn in ah kong kinginna dan uh tua bang teng hi tawi in ah, hihte sempuh pen van le nate bel ahih leh siat hun nei ing hi. Ahi zongin ah i lungdamnate in ahih leh bei hun nei lo ung a, tu mah bangin ah pi le pu kiang panin ah zong nong piak uh thuphate in ah ka mailam uh khang kha cingin ah ka masuan uh ahih manin ah, pi le pute in ah tu laitakin na tute uh om lo a, na makpa om lo a, na sanggamnu om lo ahih hangin ah thupha piakna in ah Siamen ten hun lem khat hong ngelsak hen la na, tu tungtawn in ah thungetna le thupha piakna hong neihsak un cih leh, tuni in ah pi le pu an nekpihna, an kuang umkhoppihna ka neihnate sung uh ah hong pai mimal sempo nel het lo a, kalsan het lo a, ngilvah taka hong nekpih a, hun man dong hong ngak teutauna ung in ah, teu a kuan lam pan in ah zong hong ngen hi ung ei. Mun khat khat ah hih bang i cih ciangin ah mun khat khat ah en hun bawbawl in pawlkhat in nekpih mel lo a kal ciang a, ei hong lungdampih mahmah a hong paipih a i ngaihsut tu bang om ciang i lungsim khat nuam lo lian ahi lo hang i ngaihsutna khat om se maw. Tua ahih manin a tawp dong mah in ah hong ngak teutau a, i hun a bei dong ciangin ah, nong ompih nang uh leh tuni a kiluing ante ngilvah tak nong neksak nang uh cih tua teng soi hi tong ei. Na, hun a sawt ta zong ding hi tong in ah, i letsong kipiak dan le i sui dan teng ka na muh ciangin ah, letsong a kipiak a sang teng a pia teng pen midang kuamah om lo in ka tu ka ta teng vive in ah, hong sei man leng kuamah hong piasak het uk tong ei. Midang kuamah om lo maw. Sul le zang ei. Khangmite pau tawh pau mai lang. Sul le zang tawh kimat a kizia kithet tinten vive in ah, a lungdam huai sam mah ing. Tua tung in ah, Sawmtungte nupa a vaihawm naute Topa'n hong tangtungsak in ah, cidamna hong pia in ah, hih ciang tangtungsak i biak Pasian minthanna le pahtawina nei ta hen. Amen. Hih ciang a tangtun dangin ah thu le la teng banah sum le pai om le zong hih bangin ah tu le pute tawh, a melsiu le naute tawh i khungkhawm thei lo ding ahih manin ah, hih banga vaihawmna hong tangtungsak in ah, hih bang ngelna tawh tungtawn in sum le pai hong pia i biak Pasian minthanna le pahtawina nei ta hen. Amen. Tua manin ah tuni i vaihawm dan pen vei khat nungkal in ah a nek soi kei fial ta uh zong, hiah Khamphu, en cin hiah papa vinang mi sin a Khamphute a nupa in cidam takin ah, USA pan mangkal in ah, ko unau teng mangkhawm in a sungte kiang mah hih bangin ah lungdam ankuang umkhawmna hong ngelpih in ah, tua takah ka na om uh a, amau kuta in ah Khamphute nupa hong kal in ah, u le naute tawh, beh le vung tawh kikumin ngelkhawmin, kong matak ciangin ah Topa'n hong tangtungsak in ah, hong ompih, hong ngualpinate tungtawnin a pul a lak nuam ing. Tuni pen lamdang ka sak pen Sawmtungte pen om thei lo, hong om thei lo in ah, a tua pen i Lai Siangtho dan sa mahmah kei ve. Isaac pen teek mahmah ta ahih ciangin ah, a tate kiang a teek ta kei manin ah, Topa hong pia nuam ing ci-in ah, an lim mahmah huan un ci ahih manin a nu kiangah, a tapa kiangah soi a nu'n za sim maw. Tua za sim in ah, tua za sim pen ka ni uh ei hiah, ka ni uh maw, tua za sim pen ka ni uh ei hiah. Kai cing maw. Ngoi ding lai deuh i le bang le. Ia dingsak lai dih tawh. Ia i lai nai nuai ia. Ia nipi maw. Ia ang lung na mei le. Ka ni un ah na za sim i tua ka ve tua. A vai om za sim in ah. Hi peuhmah bel vai om lo khong vai mi ci in ah. A tua pen hong kipei bia i buaina u le naute maw khawm in ah. Tuni a i nek ing pen a lim mahmah bawngno tham na ki. Tua pen hiah tua a vaihawm, Isak in ci pen. Ha? Rebekah. Hi pen Rebekah a tuat kei ve ken maw. Vaihawm siam sa lei. Tua ahih manin ah tuni ne, tuni na hiah pute kiangah a lim mahmah hong ngelsak. Hiah Rebekah ngaih cing hi ci pen a masa nong soi nuam ing. Tua ahih manin ah hih tungtawn in ah pi le pute, pi le khangluite na zong, sung le pu, pi le pu, lamfung tongte ngat bangin ah, pi le pu thupha mah, duh ngaungau, dawh ngaungau nuam, hiah ka tate tungah a lungulhna tatan in a zah tul khat in ah Topa'n hiah pute thupha hong sangsak ing a, mailam ah zong a limci mahmah thupha, ei sung le pute mai le pawlpite mai ah, u le nau veng le paite mai ah lamdangin tute tungtawnin tuni a thupha pute tungah a dawhna tungtawnin a lamdang thuphate ka beh ka ung uah, ka u ka nau sung uah lamdangin sang toto lai ung ci-in ah, hiah, Naute ngeina tungtawn in ah, naute tung le pite pute tungah lungdam a ko nuam ing ei, tua zang soi tung ei, lungdam ei. Zak nop mahmah ei. US khawng mah pan hi leh letsong tam mah kihawm zaw deuh ve mate. Malaysia khawng pan hi leh bel kihawm mel lo in ah, om bek bak ngeuh in ah. US khawng mah pan hi leh letsong kihawm kei in ah, vantung gam lim la sa peuhmah in. Ni khat ni ciang e, tu phengphangte zong letsong hawm hun ciang a ngah lote in khut bengbeng ding ci vantung ah maw. Tua ciang a deng ah a ngah lo khut bengbengte vantung lim la sa kai ve. Thupi peuhmah ei. En U Thang pen ken thei mahmah, aman zong thei tam maw. Amah a omna munmun tawh pau ziauziau thei se ve. Dolluangte tawh kikhawl leh Sihzang pau pau pah lian. Amah pen Dolluang panin a Kawlpi a lal kawm hi in ah, kei a khuaveng vawh Mualzang panin ah Sing unau lamah a lal suk pawl hi in ah, amah pen a pianna a khualui taktak pen Heilei lam hi in ah, kei Pakzang hi leu le. Nin kikim kot kei kei ve ua ko. Tua manin ah a thei hi ngei. Tua dan hi ei. Inntekten le tu lamten thu a gen uh teh, bangbang ahi zongin ah, pute kiangah thupha ka dawh uh, thupha deih ung. Piaksa thupha tampite hong sang ung a, ahi zongin ah, hih sang a picing zaw deih lai ung, hi mawk ahi ve. I pute tungah thupha omzia, i pute le lamphung cih khangluite na na gen. Lamphung deihtak phut sawm leu cin kiphu zo ngei lo mate, tua le i pute, tute dingin ah pute in thupha i neihzia a gen nopna ahih manin, pu a ci, pu a kici tengin ah tute a dingin ah thungetsakna khat lungngulh leng kilawm mate. Nu Dim, Pa Zam, ai diam. Kam zong um lai dih ua mate. No kei kiangah pia pah no ciang ua. Tua manah ken a hial to dektak mai kai ve le. Ai, hi kei ei. Ia ma e, a pu a omte an a ciah sim ding ka lau man hi. An ne lo an a ciah sim kha leh cia hun a tom sak pak leng kilawm ei. Tua dan hi zaw ei. Pan hun hong piau dawn bik takin ah, hong piau lian le bel ka man ciang bel lai hun kai ve. Cuang mai kibawl hi. Hi in ah lungdam, tuni in ah tute in ah pute kiangah thupha dawh ing ci in ah a gel uh, a ngaihsutnate uh Topa'n hong tonpih thupha pia in ah, tuni in ah hih bangin ah tute in pute kiangah, pite kiangah thupha dawh ing nong pai uh tak ciangin ah, a pi le pute in, aw tute in, aw hong it, hong ngaisiam uh tawh ci in ah lungdamna tampi ka nei uh a. Tua bek hi lo in ah, hih lai-ah, thupha dawhna ah amaute le innkuan bangkuate bek hi leh, a limna, a nopna, a thupina om lo ing a, ahi zongin ah, u le nau, nu le pa, tate kuamah tekin hih thupha kidawhna ah hong pai kim tekin ah, hong awlmawh tekin ah, itna mah tawh nong pai man un ah nakpi takin ah inntek lam pan lungdam pha mahmah ung cih lungdamna thu hong pulak nuam masa ing ei. Hong paite sempuh hih a ki-itna ankuang thupha tawh inn lam a zuan kim in Topa'n thupha hong pia ta hen. In ah hih bangin ah kam kong soiseihna khat, kei pen uh ci khat kimeihset nuam ing. Hih lai-ah inntek ah zia ahi hangin kam hong soi deda song a le ci-in ah hong lamen zong khang hi uh ci. Hih lai kam ka soiseihna pen kei uh unau nga pha in ah, unau nga ka phakna sung uah pasal li le numei khat hi in. Tua numei pen ka unau sung pan a u pen hi in ah, tua numei pen hih inntek Zami a nu ahih manin, a hih munah kam a soisei hi ing cih hong pulak nuam ing. Tua manin ah, hih bangin ah kam kong pulak ing tak ciangin ah, a pu hihna tawh hong a man deihsakna tawh, pu aw, tuni in ah innsang mangkua panin ah inntek tangin kam hong soi in hong cih tak ciangin ah lungdam in ah ka na sang pai lala. Ahi zong Zam aw, Na pu pen hih bang lamah vei khat zong ding ngei khol lo. Kei dinna pen pulpit lam pian hi kinken zaw in ah, ahi zongin ah hih bangin ah ding ngei lo ka hih manin ah, nang lungkim bang, nang i deih bang ka pau, pulak kha ko leh hong sei siam ing hi ci aw ka ci leh, a pu, nang i siam bang, sei bang nang pulak in, innsang mangkua pan nang ti lo kam, a pulak kam lo hi tak ciangin ah ci in ah, kei hong piak tak ciangin hi mai zang. Ka pulak sei zong, ka pulak sei zong zong in ah, thupha pen cin le sawm tung teng in ah thupha tai tuan lo hi. Ahi hang hiam cih leh, pu hong itna, pi hong itna, amau USA pek pan a gel uh, a ngaihsutte uh pen hih mun pan thupha a ngah hi lo a, pi le pu itna tawh a khensat uh, a vaihawm lian phetin pi le pu thupha pen amaute tungah Topan pia khin zo ahih manin ah, hih lai-ah kei in inntek sangin ah kam pulak dan ka siamin, ka siam uh zong pen i tute in ah thupha tai tuan lo i tak ciangin ah, Zami inntek tang kam soi a piak nangte ah a na sang ing cih hong pulak nuam masa ing. Tu manin ah tu khit tak ciangin ah kam a masa in ah ka zakna uh ah cin pen man soi le ing dan ci hong ka ta za hi uh in ah, tu pen ka pu tu bang kikum hel ka hi uh a. Ciangin ah, ka pu tu kum tak ciangin ah Zamin, a nute dam lai-in ah keu numei in pangkua sung pan a tul khehte limlim pen nitaksa i bang hi uh in ah a man siam ka pai in ah keu a pai khehsak hi uh. Hong cih ciang tua hi leh a hang tu sei napi in ah a man hong soi sawm hiam cih ka pu tu bang kikum. Min ah ka pu tu bang i pulak ka hi bawm cih leh man lamsang hong pulak lian leh en a man ni bei nuam het lo tak ciangin ah, amau tungah ahi lian man kamsoina nei hi a. Ai ong san khelhkhak leh ci-in ah ka pu tu bang kikum in amau hong pai ing pen tam pek tam zawng a, ei pu tu bek ing tak ciangin ah hih man tawh man soi leh eng tawh kisai hong pai khak leh, kam kinel khak leh amau hong paite zawh theihna ing in ci-in ah ko zingsang sum bang tai na sin kia ua. Tai na sin ah tu pen lungkim a bato le pen nawk in lai uh a ci. Tu pen ka pu tu a ni sum zingsang a tai sin hel. Sitset in a tuang in ah ahi zongin ah, tuate bel ding sawk ciam uh in ah, zam bangin bel ka makte in a yo le ka tute in hong thusim lu ve tawh ka nu le ka pa i a vaihawm a zing vai uh pen hong sang zo le lo in ci hong pen hong simmawhna hi vo hong ci-in ah tu hang i bek, zam tai sinna ci-in ah ka pu tu ba ko nasia takah ka sawi khawl kei ve ua. In, lungdam mahmah ung. Hih bangin ah nong pai uh tak ciangin ah lungdam kawmin, ahi hangin ah hih lai hong pai ing hangin hong pai ing ahih leh zubel tung khat ahi uh leh bawngnawi bung khat, a leh tisum tawi khat hong tawh hong pai lian, hong pai hi leh ko mah a lungkim lian. Ahi hang hiam cih leh kei un zam tawh bang kium in ah amau i hong kepsa, amau i hong pattahsa leh amau i lim le bang mah tawh inn le lo a nei hi a, amau in amau pattahsa tawh hih thupha ngen ding pen amau in nasia takah vaihawm uh. Hih pen bang le bang le ei in ah maizum huai tak ciang nial sei le pawh nial nuam siang maw taw ci-in ah ka pu tu a ka kikum mel ua. Ahi zongin ah, nong itna uh tute in, makte in, sawmtung le cinte in ah pi le pu i thupha ci-in ah hih hong dawng tak ciangin ah in ci laksa mah bangin ah an lim pen, tui lim pen ahi zo uh zong i theih ciang tawh, i hanciam ciang tawh va pai leng ci-a nong pai uh pen thupha pen i nuntakna sungah, an kuang tungah zong thupha om a, tak ciangin ah pi le pu itna sungah zong thupha om a, pi le pu nong zahtakna uh le nong pa siam, nong pa tawi siamna sungah zong thupha om ahihna zong pulak nuam masa ing. Tu manin ah tua nong tawite uh itna tawh na uh nong kep bek uh, nong khoi bek, nong pahtak bek uh hi lo. Pi le pu tawh nong itna uh nong ngaih man un ah, nong puak uh an lim, nong puak uh ante le nong puak uh na sempo pen pi le pute in lungdam takin, lungkim takin ah hong sang ung cih zong hong pulak nuam masa ing. Tua manin ah hih bangin ah nong pai uh hangin inntek lam pan nong seisa uh hi. Amau Sawmtungte mah hong kepsa, hong khoisa, hong pattahsa hi a, amau hong pai ahi ta zongin ah kei uh inntek lam pan vaihawm zawh, sep zawh, piak zawh, tute thupha hong sim e ci-in ah amau tungah thupha sukkik lehna, thupha piakna neihsa tawh nei zo lo uh hi ung. Tua pen hong phawk un ah thungetna tawh kei uh pan seih zah tiang le tute, tate, sanggamte tungah thungetna sim loh pen kei un piak zawh, i zawh hong nei lo uh hi. Ahih man un ah nakpi in ah maizum pha mahmah uh cih zong inntek lam panin ah neih loh le kicin loh le vaihawm, i vaihawm nuam zong, i ngel nuam zong i neih loh man hong i sa ngaungau hi manin ah tuate tungah zong pen hong pai tute tate tungah zong hih neih lohna le haksatna zong i mah tute tung pia zo lo kei man un ah hong theisiam un cih zong Topa min tawh hong pulak ing. Ngin ah thupha i cih pen, innte soi mah bangin ah thupha i cih pen i tate nuntakna sung, i tute nuntakna thupha pen i pate tungah, i pute tungah om a, en hih bangin ah an lim, tui lim, bawng, sa lim hong tawh kipai hang mite pen tukzut in a pute kiangah bawngnawi khat, kisum khat tawh va pai in, va lengna in, tua pen thupha na lawh ziau. Tu pen ei dingin ah a manpha mahmah hi lel. Lin ah ahi zongin ah Cinte, Sawmtungte in ah hih bangin ah a lim pen an khuang, an keute nong pai uh tak ciangin ah na pite, na pute uh nong itna uh nakpi in ah lungdam pha mahmah kei man lungdamna zong pulak nuam ing cih hong soi nuam ing. Ngin ah kam kisiam khol lo in ah kampau zong pen a hing khat ta, i lungsim sungah a om zong, a om hang zong kam kisiam khol lo ahih manin ah tute i nong tawi uh, nong thupha lawhnate uh, tute in thupha tampi, tate in sanggamte thupha tampi a ngah a sanna le sepna le bawlna zonna vaina ah, gu le khawina na sem uh ah Topa kiang pan thupha kong hongin thupha tampi a sanna uh Topa in hong suaksak ta hen. Lak hang ei. In ah kei uh inntek lam panin ah piak zawh i le sep zawh a nei het lo ka hih hangin ah tute hong it ngaungau, tute in hong ngai a, thupha hong dawi tak ciangin a cihtak uh zong ci-in ah inntek panin ah puanpi khat le bengbeh khat tu pen hong laksak le uh cin Topa min tawh hong pulak ing ei. Tak ciangin ah ei i cia pulak mah bangin ah Cinte, Sawmtungte hong sei lo. Amau zong a omna munah tuni in ah tuhun bang den mah in ah khungkhawm in a pi a pu kiangah a niangtui a hai khat bek ahi zong ne khawm tu khawm in om ing hei tak ciangin ah Celai panin zong Mungnote in a tute tungah dollar 100 tek le a nu le a pa dollar 500 tuak, 1400 tu-in ah amaute tungah zong na ap ing ei, mana tua zong hong pai mipite tungah hong theisak nuam ing ci zong hong pulak ing ei. Tak ciangin ah puanpi khat zong hi lai ei. Numei nih le pasal nih, ta li thupha piakna in ah, hong a sa liang in ah, ta lai sia le lo lai sia hong cia la sa. Kei Topa'n thupha hong nak piak le in ah ta lai hoih bel. Hong it ten hong ngai mahmah. Kipak mahmah hi. Tua hi in ah kei uh unau teng hih banga Topan hong angvan ngiat in ah, tuni in ah, tutawi tatawi in ah, tupa hoih, tunu hoihte ka inn, ka unau tang un ah hong tawisak ahih manin ah Topa tungah a masa in lungdam kong om ing. Hi in ah kei unau omdan tute hi a dangte pen ahih leh tute soi zing hi lo in ah kei zing in lungdam kong ko ing ni hi. Tuni in pen kei ute i sangui satang hong suk hi leu cin, ka innkuan, ka keu, ka bukung biang, ka bangkua bua lengna khat zong mu lo hi ngah hong pai lo cin ah, naupang melmawl hi ei hong ci leu cin, kei ute naupang melmawl lai ka hi uh a, tute hong ci het lo in ah, kei ute vak lohna le kicin lohnate hong thuk het lo in, tuni a hih lai-ah hong pai, hih mun hih leitang hong sik, no bel pan len bel, a ham bel pan a moi bel dong, Topan a lamdang thupha tawh inn lam hong zuansak ta hen. Tuni a hih lai-ah hong leng pohmah, kei uh leng na do zong siam lo, zong kimuh loh bawl liang hong a om e. Hi in ah hong len kim man lo ka hih manun ah, tuni a hih lai mun hih lai leitang ah hong sik mimal bup ka taklam khut tawh hong len ing ei. Topa in na mimal kip un thupha hong pia ta hen aw. Hi in ah tuni a hong hawh hong lengte, Topa in a lamdang takin ah na ngim na tawlna uh, na sup na baina uh, na hun manpha tampi nong khetnate uh Topa in a zah sawm a zah tul in hong thuk tek ta hen. Tua hong kipulaksa om mah bangin ah, a nino a ngangnote in a lim pen ing a, tuni a hong puak an pen a lim pen mah in ah ne lo in ah hong kalsan uh un la, mimal kim in a nek khit uh mah ciang ka ling in ah, khua zong a hun o leh keiman hong sa ing. Kei ciah hih lai-ah ken thu nei lel ka ciang maw, na patau het lo keiman sa hi ngei, cih hong hawh hong lengte tungah lungdam hong ko nuam ing. Ciangin ah pawlpi lamah khangnote, a masa pen in ah khangnote in sep le bawlte hong huh ahih manin ah khangnote le pawlpite tungah ka lungdam. Ciangin ah hih lai-ah nek le dawn ding hong bawlsak ahi tu le tate hi ta leh, veng le paamte hi ta leh, na ngim na tawlna uh te uh Topa in a lamdang in ah, nopsakna thupha tawh hong thuk tek ta hen cih thupha hong pai lai ding in ah, hih lai-ah pawlpi lamah thunget, hanciang thungetna a tuam a nong neihsak uh in ah, tua hih lai-ah om kei uh teng le ngam a om ahi a panote le a ninote, ka omna munmun tek vuah Topa in thupha hong pia a, aw, ka masuan ka mabante tek vuah a lamdang takin ah Topa in thupha hong pia to zel a, sanggam unau pa ta a ki-it zo bek hi lo in ah, tu le tate in ah a lamdang takin ah Topa in thupha hong piaksak a, ka omna munmun tek vuah Topa in a lamdang takin ah hong angvan ngiat a thupha hong piak nangin ah thungetna pawlpi in hong helsak un la. Ciangin ah ka innkuan un ah, ka unau un ah Topa lamah a kipia zote, Topa hong kepna, hong angvanna, hong piak thuphate phawk a, ama maipha a zong zo innkuan bangkuate ka hih seihna un ah Topa tungah thungetna thu hong phawk lai un cih ken tua teng hong pulak suak tong lungdam hi. Kei uh a pi le a pu bek hi lo, tuni a letsong sang teng i thupha zong deih ahih manin ah i vekpi in ngetsak ing hiam? Ei mai phawksak bang tekin ah Sawmtungte, Sawmtung le Cingdeih Cin te kikal pan a piak Topa thupha tanu nih le tapa nihte in ah Topa in a lamdang takin a mailam lampi kong honsak nang, ei ma phawk bang tekin ah lunggulh takin thungetna neihsak leng Topa in hong piaksak ngeingei ing hi cih lunggulh hi manin ah tuni in ah hih lai-ah, i seih bang, ei ma phawk bang tekin thungetna neihsak ing hiam? Halleluiah, nungta kong biak uh Pa, lungdam si uh maw, na tate nangman thupha hong pia in. Oh, tuni zingsang in ah, oh, lungdam Topa, te kikum khawm seng le na mai ve lungdam ko seng in ah, na tate hun le phate nong pia manin Topa, lungdam ve Pa, bek sam lo in ah. Pina thungetna amah a cial hi ni. I tutsa in ah 329. Thupha guah bang hong zu ding hi, itna tawh ciam bangin. Thupha guah bang hong zu ding hi, itna tawh hong ciam bangin. Thamalna hun hong tung ding. Thamalna hun hong tung ding hi. Hong puaksuk ding, hong puaksuk ding Topa in. Thupha guah zu bang, thupha guah i kisam hi. Hehpihna mang long kiak thei hang, hong zusuk kei na tampi. Thupha guah bang hong zu ding hi. Thupha guah bang hong zu ding hi. Thahat kikna a manpha. Thahat kikna a manpha. Hong ging zuahzuah ding hi tampi. Hong ging zuahzuah ding hi tampi. Gual tung gual sung teng ah. Thupha guah zu bang, thupha guah i kisam hi. Hehpihna mang long kiak thei hang, hong zusuk kei na tampi. Thupha guah bang hong zu ding hi. Thupha guah bang hong zu ding hi. Hong puaksuk in, hong puaksuk in Topa aw. Thathak tu in, thathak tu in nong kuan ding hi. Nong ciamsa, nong ciamsa hong tungsak aw. Thupha guah zu bang, thupha guah i kisam hi. Hehpihna mang long kiak thei hang, hong zusuk kei na tampi. Thupha guah bang zu ding hi. Thupha guah bang hong zu ding hi. Tuni hong zu ta le maw. Tuni hong zu ta le maw. Jesu kiangah thu i ngen hi. Jesu kiangah thu i ngen hi. Pulak in, pulak in Pa kiang i maw. Thupha guah zu bang, thupha guah i kisam hi. Hehpihna mang long kiak thei hang, hong zusuk kei na tampi. Itna le hehpihna tawh kidim, a nungta vanglian, a sangbel Topa, kote Pasian. Hih leitungah Topa, ko mihingte in ah ka lunggulh uh thupha, mi khempeuhte sankim zawh loh, sankim theih loh thupha tuni in ah inntek ah Pa Zamte innkuan, Pa Zamte unau tengteng tungah hong sangsak in Topa, hong losak, hong zangsak, hong ngahkhasaksak pen Topa na tungah lungdamna ka hong ko masa uh hi. Pa Pasian, tuni inntek pa kuamah mah Topa na kepna hangin lungdam ung. Mailamah zong Topa na maipha tanto zel inla, amaute unau tengteng, a nai gamlamte tungah, a nupa kop a dawh Topa Pasian aw, na tate nupate tungah pute piak mah bangin Pa Pasian aw, pawlpi pan na nasem pa in zong thupha ka pia ngiat ahi. Amaute thupha luang ngiat ta hen. Sung le pute a itna hangin ah, siampi thuphate sang uh henla, amaute zong sum le paite sungah lawhcingin cidam uh henla, khansawt khansau tawntungah, it tawntungah, thupha bawl zo tawntung dingin a zong, damna khansauna daupaina pa amaute tungah Jesu na min tawh om ta hen. Amaute sung le khak tate tungah thupha luangsak ta inla, mipil, misiam, mihau, milianpi a suak kim ding tute zong thupha pia in a thupha ka paisak ngiat uh hi. Luangsak lai ta in. Ka lung uh dam hi Topa Pasian aw, tuni in a Pa Pasian. Topa tuni in Pa Pasian aw, inntek ah na tate lungdamna thu ko in ah Jesu thu min kong ngen Topa kote Pasian aw. Amen. kha le, ei teng hamphatna ngahsak vanglian Topa Pasian in ah minthanna le pahtawina tang ta hen. In ah a masa pen in ah i tawp nading thu bang i gen mai dia maw, inntekte in ah an la deih mahmah khat uh an a teel hen la, den ciangin ah a man ciangin ah phatna laisa ziahziah ding a chairman tungtawn in ah i hunte tawh bangin ah khum dingin ah gel hang ei. Inntekte la deih pen kisak kha na in ah mu pha lo ka hih manin ah inntekte la deih a tawpna sak dingin ah zawn hang ei. In ah i khun khong i et ciangin ah hi hiauhiau sim ahih manin ah sau het lo khat i gen khawm ding a, thu manpha laigil i zakna, i muhna, i tutna panin ah Kha Siangtho in hong hopih ciat hen la, ciah le kuan kilamdang dingin taksa gilvah in, kha gilvah in ah Topa hoihna a tang kha dingin mimal kim a thakin Topa in thupha hong pia ta hen. Tuni i thulu dingin ah zong thupha mah tawh kisai zong a gen nuam hi hang a, thulu dinga kong kigin thu khat in bang hiam cih leh, phun nai kei in a hoihzaw hong tung ding hi ci nuam hang ei. Halleluiah. A hang a ei mihingte benbel thu nengno khat tuak le hang kiphun baih aina. Tua ahih manin ah phun nai kei in a hoihzaw thupha hong tung ding hi. I lawmte i hopih sin dia tua tawh, i ngei a, i ziat i vei a te phun nai kei in a hoihzaw thupha hong tung ding hi ci ni ei. No gel na keu vo. Koi sia ka phun nai kei in a hoihzaw thupha hong tung ding hi. A phun hatte a ding a zong khan lawhna khat i pah ei maw. Kha le Paunak Lai Siangtho a lian 10na, a neu 22na i et ciangin ah Topa thupha in mite hausak a bang ci ta? Dahna le gimna tawh pia khawm lo hi ci-in ah thu masa dingin ah thupha i cih bang a hiam cih tua i gen khawm ding a, thupha i cihna khatna ah ti ciangin ah tunglam pana hong pai ahi hi. Halleluiah. I kam in ah dena zong a, bia pate kuaten i gen a, pute le lamsak kineh zo lo i ci a, pute i cih zong i tungate mah uh hi. Tua ahih manin ah thupha i cih limlim pen ti ciangin ah tunglam pan hi. I nu i pa i cihte zong ei om ma in a na omte uh hi a, unau sung veve ah zong nautumte sangin ah u pente mah in zong thu kikhual in ah, khuamu masa cih mah bangin ah amau tungtawn panin ah zong bang hiam khat hong luang thei thupha zong om hi. I gen nop in ah taksa lam hi ta leh kha lam hi ta leh thupha i cih limlim pen tunglam pana hong pai ahi ci-in ah gen nuam hi hang. Tua khit ciang a nihna H ciangin ah H tawh U tawh P tawh H mah tawh A tawh tua teng pen a laigual khat in kong khilkhawm a, H ciangin ah hehpihna hangin upna tawh Pasian in hong piak a hoih pen ahi hi. Halleluiah. Thupha i cih pen tunglam pana hong luang thupha hi a, tua pen hehpihna hangin upna tawh Pasian in hong piak lakah a hoih pen ahi hi. Tuni-in ah tua a hoih pen thupha, hehpihna hangin upna tawh i san hehpihna thupha mimal kim tungah thakin Topa in hong tungsak ta hen. Topa thupha in mite hausak a dahna le gimna tawh pia khawm lo hi cih kammal i et tak ciangin ah thupha sangte pen si ngei lo ding, gilkial ngei lo ding, dah ngei lo ding, haksatna thuak ngei lo ding ci-in a gen nuam hi lo a, tua a tuak uh, thu khempeuh, la khempeuh ah Pasian in amau a dingin ah kha lam a dingin, sa lam a ding hi ta leh, lungsim lam a ding hi ta leh, a hoih penpen gelsak den hi cih a gen nuam hi hang ei. Halleluiah. Paul in ah a nuntakna sungah damlohna khat nei a, tua a dingin Topa tungah nasiatakin thu ngen a, ahi zongin a thunget pen Pasian kiang panin ah dawn le sanna om lo hi. A thungetna Pasian in pia lo. Ama mainul nangawn tawh mite a damsak, a dam ziahziah zo, tua zahtakah Pasian mizatpa in ama pumpi tungah natna tuak ciangin Pasian tungah thu ngen a, Pasian in kong damsak kei ding. My grace is sufficient for you. Ka hehpihna pen nang a dingin a kicing hi, ci ziau in ah tua tawh dawnna pia hi ve. I gen nop in ah Topa thupha in mite hausak a dahna le gimna pia lo hi a cih ciangin, i nitengah i tuahkhak thu khempeuh tungtawn ah Pasian in ei a dingin a hoih pen hong gelsak ahi. Tua i tuah thu sungah Pasian in ah ei a dinga a limzaw ahihna, a khumzaw ahihna, a phazaw ahihna, a nung ciangin hong telsak nuam ahih manin ah a masa in ah eite phun masa lo ding hi hang a ci nuam hi hang ei. Halleluiah. Halleluiah. Tua ahih manin ah tua thu pen tuni takin ah thu nih khawng in ah gentehna thu nih khawng kong gen ding a, tomcik in ah tua tawh i thute khup dingin ah hong kithawi ing. A masa pen in ah thupha sang taktak in a cihte in ah thupha a simdan, ahih kei leh a siam mite hi a, thupha simdan i siam theih nadingin bang hiam a kisam cih tua tawm khat gen nuam hi hang. Nupi khat in ah tanu nih nei. A tanu khat pen zikhe zuak tawh nungta, ice cream maw, tuikhal zuak tawh amah nungta. Tua le a tanu khat leuleu pen bang hiam cih leh kawlukhu zuak tawh amah nungta hi ci ve. Kawlukhu zuak kawikawi, sai zong nasia taka phuan. Tua pen a nu in ah a om pana a tanute a om omna vuah a daupai ding, a lawhcin ding deihsak ahih manin ah thu zong ngetngetsak a, ahi zongah a thu ngetnget, thu a ngetsak simin, a phawk simin, thu a nget simin ah bang thu piang zel hiam cih leh, guah khawng tam zel, guah khawng zu zel. Khat veivei le la ni sa veva cih bangin a om zel. Kho hun kilaihlaih ahih manin ah a nu in ah thu ngaihsunsun. Guah hong zuk ciangah ka laisai ka tanu in tuni a tui khalah ZK ice cream a zuakna khawng vet lo ding, guah zuk guan man leisak vet lo ding ci. Tua banga ngaihsunsun in ah a thanem in a om hi ci ei ve. Tua le ni khat leuleu khua, thu hong ngen in a khua hong pha takpi. Khua hong phat leuleu ciangah bangci hiam cih leh ka laisai ka tanu in ah tuni nisa, nisa mahmah, khua pha mahmah ci leng ka tanu in ah kawlukhu a zuakna kuaman lei lo ding, guah zu hi leh kawlukhu kikhu bek ahih ciangin ah kuamah in ah kawlukhu lei lo ding ci-a a kawlukhu zuak a tanu pen a dingah a ngaihsut ciangah hong lunggim leuleu hi ci. Tua bang tengah ni tengah lungnopmawhna hong neih tohtoh ciangah a vengte khat a Pasian mi mahmah khat in ah hong va pai in ah, "Vengnu aw, nang na lungkham tuak sia," a va cih leh, "Ka lungkham mah, ka tate a dingah kawlukhu zuak pen a dingah tua thu ka nget sim in ah nisa, ZK zuak pen a dingah thu ka nget ciangin ah guah tam mahmah, guah zu, bangci bangin ka tanute a sipuai awng mian mawk ding," ci-a tua ka ngaihsutna hangin ka lungnuam lo a cih leh a vengnu in bangci hiam cih leh, "Tu leh hih ci danin ngaihsun cin dih," ci, ngaihsutna pia in ah, "Guah hong tam mahmah ciangin ah ZK zuaknu tawm khat vei mangngilh pak inla, ka tanu kawlukhu zuak pen in tuni kawlukhu khawng ding hi," ci inla, "Ni hong sat mahmah ciangin ah ka tanu ZK zuak pen in tuni khawng ding hi," ci-in a mun laih hi lecin bang a na ci tam ci-in ah a zing ciang hong tun kik ciangah a vengnu i a cianpiak bangin ah hong ngaihsut ciangah tua a ngaihsutna hong khek ciangin ah a nidang a zan a ihmut mawhpihpih a lungnop loh thute pen ama dingin ah zan khat thu ah a vengnu i advice maw, a cianpiakna hangin ah hong veng hi ci ei ve. Hih lai munah i gen nop in bang hiam cih leh thupha khat veivei sang na piangin i simdan a kilehbulh ciangah thupha sang lo khawng kisa thei i ve leh ai na. Tua ahih manin ah i san thuphate pen i simsiam nak leh tuni-in ah ei a dingin ah thupha hi. Kammal tom khat ka gen nop in bang hiam cih leh thupha i sante i simsiam vanglak leh khualakah i vak laitaka i khepicin tawh suang khat vei i suih phei khak nangawn zong lungdam koh ding hong om ding hi a ci kai ve. Topa'n hong telsiamsak ta hen. Bang hang hiam cih leh mite tua banga khepicin sui kha ding zah donga a inn sung panin ah a vakkhia nuam mahmah, a vakkhia zo nuam mi tampi tak a thum a tau om laitaka nang vakkhia zo in na khepicin sui na hih manin ah i gen nop in ah thupha simsiam peuh hi lehang i tuahna, i tunna mun khempeuh ah i sim theih ding Topa'n thupha hong pia hi a ci nuam hi hang ei. Halleluiah. A nihna ah, nupi khat mah in ah a tate kiangah hih lai mun ciangin ah tua i thulu tawh a khup nuam i hi a, phun nai kei in, ai na, phun nai kei in, a hoihzaw hong tung ding hi cih tawh tuni i khup nading thu kammal in ka deih in bang hiam cih leh nupi khat in ah a tanu in ah a nu in ah, bang a leh a khut sungah nek theih ding a tawi mu hi ci ei ve. Apple a lim tuak mahmah nih mu. Tu leh a tanu in ah, "Nu aw, khat hong pia in," ci. A khut sungah a tawi apple pen khat hong pia in ci. A nu'n zong a tanu in a nget ciangah pia nuam ahih manin ah khat pet masa hi ci ei ve, khat pet in ah ci a, a ne. Tua khit ciang a khat zong, "Aw, ka nu'n hua pet ci leng a peh loh pen hong pia in," ci ei ci a tanu in a ngaihsun. Tu leh a khat zong a nu'n pet leuleu hi ci ei ve. A nih a pet tuak. A pet khit ciangah a nu in ah a masa pen a peh, a nih a pet khit tuak ciangah a masa pen a tanu pia hi ci. A tanu in ah a nu kiang bang ci hiam cih leh, "Nu aw, ken apple hong ngen ing a, nang a peh bang zawzen nong piak, na tanu nong it lohna hi," ci-in ah, "Peh bang nong piak pen na tanu kei nong it lohna hi," ci-in ah a tanu pen khasia mahmah hi ci. Tua pen a tanu, a nu in ah a tanu kiang bang ci gen hiam cih leh, "Bawi, ken ka pehna a hang na thei na, koi zaw khum ding cih a khum penpen hong pia nuam ka hih manin," ci hi. Halleluiah. Halleluiah. Khat veivei en i tuah thu khawng, thu le late khawng i ngaihsut ciangah, bang hanga kei tua ci, bang hanga ei hi ci, ci-in ah dotna tuamtuam khawng, ahih kei leh vuina, khasiatna, lungneuna ci khawng en tuak thei. Ahi hangah tuni-in a phun nai kei ni, Topa'n ei a dingah a khum pen hong pia ding hi. Halleluiah. Ei a dingin a hoih zaw hong pia nuam, hong tun nuam ahih manin, tuni-in ah Topa'n ah na dang bang khat hi leh kap bang, ai na, tuni-in ah Topa'n ah ei hong tua dingin ah hong pia hi. Kammal Lai Siangtho tawh a i tawpna i khup nadingin ah Jeremiah lian 29na, neu 11na sungah, "Mailamah note kong piak kik ding lametna pen na siat nading uh hi lo, na hoih zawk nading uh geelna ka neih pen ken thei ing," ci hi ve. Halleluiah. Eite in ah tu laitak hih lai mun ta nuamsa i hi hangin, i zing ciang, i den ciangin bang piang ding i thei kei a. Ahi zongin i den ciang le i zing ciang a dingin, eite a dingin a khum zaw le a hoih zaw thei, a thei mahmah Topa in tuni hih bang dinmun hong omsak ahi cih pen i sansiam ding tuni-in ah Jesu min tawh kigen nuam hi hang. Tua ahih manin ah thute late ahi zongin bangbang i tuak zongin dai taka om phot a phun nai lo a, Pasian kiang pana dawnna hong tun masiah, a khum pen hong tun masiah, a lim pen a hoih pen lampi hong kihon masiah Topa zia a ngak zo dingin a mimal kim a thakin Topan thupha hong pia ta hen. Amen. Ka mang hi leh. Kong ngai ka zei ka pat puan bang ka ne mun ciang Topa ta nong guan hi. It bang lo na tate, it bang lo na ta kote hong it in, na thuphate hong simsak hong zeksak, gualzawhna nong pia hi. Leivui le nipual panin hong dong to, a sanna lamah hong kahto Jesu, na min hong pahtawi hi. Sehnel gam sung ka khualzinna ah, sehnel gam sung bang ka khualzinna ah, tui duh dam takin ka thum thum laitak, cihtui nong dawnsak hi. Nek le dawn ding zong kicing nei zo lo, nek le dawn ding zong kicing nei zo lo, sungdung kia ka ngai i kong ne hun ciang, ka mai a nong lui hi. Amen. It bang lo na ta kote hong it in, na thuphate nong simsak hi Topa, gualzawhna nong pia hi. Leivui le nipual panin hong dong to, a sanna lamah hong kahto Jesu, na min hong pahtawi hi. Kumpite kumpi, tote Topa, kumpite kumpi, topate Topa, vantung le leitung a hoih pen na hi, a lian pen zong na hi. A hoih pen le a lian pen Topa hi. A hoih pen le a lian pen Topa hi. A neu pen pen kote nong phawkkhak se. Amen. Halleluiah. Lamdang pen sa. Praise the Lord. Halleluiah. It bang lo na ta kote hong it in, na thuphate hong simsak hong zeksak, gualzawhna nong pia hi. Leivui le nipual panin hong dong to, a sanna lamah hong kahto Jesu, na min hong pahtawi. Kumpite kumpi, topate Topa, kumpite kumpi, topate Topa, vantung le leitung a lian pen zong nangmah na hi. Amen. A lian pen zong na hi. A hoih pen, a lian pen Topa hi. Oh, a neu pen kote nong phawk hi. Na hehpihna thupha kong phat uh hi. I ma lamdang pen sa. Amen. It bang lo na ta kote hong it in, na thuphate hong simsak hong zeksak, gualzawhna nong pia hi. Leivui le nipual panin hong dong to, a sanna lamah hong kahto Jesu, na min hong pahtawi. It bang lo na tate, amen. It bang lo na ta kote hong it, halleluiah, amen. Oh, gualzawhna nong pia hi. Leivui le nipual panin hong dong to, a sanna lamah hong kahto Jesu, na min hong pahtawi hi. Vanglian Topa Pasian, nangmah in Topa kong thumna kong tawnate hong dawngin, ka hunte uh Topa Pasian a panna pan a tawptan dong Topa lungkim huai takin nong zawhpih manin Topa na tungah lungdam thu nakpi tak kong ko ung. Amen. Vanglian Topa, tuni in Topa Pasian, tuni in Topa itna kilakin, o Topa Pasian, pute tungah Topa Pasian thupha simin, thupha dawhin hong kuan a tate tungah zong Topa Pasian nangmah in a kipia thuphate ngah sak takpi inla, sangsak takpi inla, amaute dawnna, amaute Topa Pasian kikonate nong zaksak nading hehpihna kong ngetsak uh hi. Inntekte a dingin ah zong Topa Pasian a kithum a kitaute, amaute a dingin Topa ni khat ni tak ciangin ah Topa Pasian a teci panna uh Topa na mansuaksak ngiat ta in. Tua leh Topa Pasian tuni Topa itna tawh kilui ankuangte Topa Pasian na dingin ka maingat uh hi. Nangman a thakin thupha hong piaksak in. Jesu min tawh ka siansuah uh hi. Hong piakkhiat na tate a dingin ah Topa Pasian a zah tampi in Topa na manthuhsak inla, Topa Pasian a lamdang Topa Pasian mailam ah hih bangmah in itna ankuangte Topa Pasian a kilui zo tawntung dingin na tate tungah thupha hong piaksak nading hehpihna hong gen ung. A nek dawn mite a dingin ah sithak sathak neihna Topa Pasian ki-itna kingaihna khangsak Topa Pasian ankuang kiaute nong suaksak a thupha hong piaksak ding urin Jesu Khrist min tawh ka nget ding uh hi vanglian Topa Pasian aw. Amen. Mim bang i pianna gam, kil bang i khanna gam, khamtung khamnuai ci-a min bawl zo lei. Maimom no lenthang kai, tulpanin bawm ta e. Gie bang a zun dingin ma bang pan thei ta lei. Zingzin vai lo i khua, i khua na khua lo zing. Ve lo gam na thang lo, tulpan kai ta e. Upa hang zai kai na, khan lo lui cian le na. I vang i zo la, leiling thei khong ta e. Tunu ngai nge, Zopa ngai nge, i Ei, bang kha tawng ei. Tung ta ei. Khil, khil he. Hey. A kau le le ta ni we. Sia lo pakhat tua de ko. Thei sam lo ka hi uh ciang, lungdam cih takin lungdam cih thu kei hong soi tong ei leh, bang hangin soi lo ka leh, leh tuam soi hen lo. Thu hi leh. Tampi om uh in ah, tuni in van den kum, inntek nun le vaihawm siamna ai pawk lak ka hiam cih leh, a puen i zing vai luk tak a om thei ngam ngei lo ten, sat mun numeite teng tun. Hawk leng nung ngom kai. Amai. Amen. Tu hi na. Tua bel man lin lian ne. Tu kha. Tu ciang. Tuni na eng cin, lawm, a panang ko da le na. Ngua duai cian kei pai sok pet ngei. Tu ciang. I milte sung pan in ah, na mil khatte sung pan a kihilhkhial khat om. Ai a mah pai. Kua hiam cih leh Sia Hau te. Ka kim ka pam kihilh in ah, kei hilh lo ai takte, kei zong hilh veve te, tawi ten sei loh man hi ci. Kong pai ci. Tu khat, tu khat om ei. Kei na, kinopna ah, hih bang ciangin, inntek in ah, lamvakte in, sei na, khat, na, sei ing mah tawh, bang sei mah te zong, i ngaihsiam in, i telsiam tanin pai tawh. Tu khat tu ciang tuni vai tawh kisai pen, inntek in pan, kam lo i, i dik tawng in ah, inntek hon takte kei lak pan ka sungte mah hi pai lele. Ahih man ka sungte tang, nga ka sungte mah hong ding tangtang hi. Kamsuainate kicing sa hi. Ciang, ya lai ah i hawhna sungpute zong, kamsuainate ahi zong, muksuainate ahi zong le, hong ki, hong ngaihna, hong lahna te zong kicing sa ding. Ei lam panin ah, i paina ah, tampi takin ah, inntek, pite, sungte, pute, hong kiguak kim sa hi. Tu pen lam khat panin ah, inntek sit lian i om loh hangin, inntek nu, inn tavuan lai, inntek nu lim le pa, no ci khat mu veve. Tu banah, sungte pute, nang un a beisa in ah, na hawh na lenna, na uakna teu tu tawn na, ten uak zong om ing, leiba lo le zong om ing, a thu in ah, ciang in ah hong pan zong om ing, ahi zong bangbang ta le, Hihte khempeuh in Topa in hong piak thupha hi ci-in ah sang in ah ka lungdam in, kei kong soi kei ko, kei kong soi bel in mah a lamdang tampi om uh in ah ka lungdam in ah le tuni a in ah kalsuan in ah tuni ciang Topa hong makaihna a sempi tak Topa hi. Hong pulak suak. Lungdam ngaungau hang ei maw, taw nuam le a nuam sin leng zong ei teng mah dahna sin leng zong ei teng maw taw kimu liai le Topa in kimusak le in ah, a nuam lo i sin ciang zong a dam lai ciang zong Topa in kimusak lial cihna hi mai maw. Lungdam kikaw tawng in ah a tawpna ah, kei zong a lamdangpi ka soi ngam tuan lo. Sawmte in, tulai ah nang le ka nu Hau Lui nan le bek om lai ngaungau na huh ciang na paisuk ngaungau ko ve nung cia kei bel kan diu liau nuam tai ve maw. Paisuk ngaungau ko ve ciang zong lungdam ko ko in ah, a nu Hau Lui man bel amah a ci cia kalsuak ven. Kei bel a hi lai ing le a u Gimte zui kawm ing le a hi lai a, a meh khawm hi ing ka lungdam Topan cidamna ing pen ka lungdam to hun hun kilawm Topan hong mang takin ka lungdam ei cih thu hong sui nuam ing. Keimah lungsim sungah tuni lai a om sem poh hei lei mi hei lei ta te vive ahi hang a, Pawlzang am tum pek maw. Kei bel hei lei khua pianna pan a hong pai ngaungau hi. Kei le kei hong kimeiset hi ngei leh. Koi ci dan e, i soi ciangin ah, kiphat nuam le a kitawisan nuam khat dan hong a ci hi le zong note le Topan hong maisak hen ci kei zong hun hoih hun nuam Topan hih bang a hong mansak thei ci Topa tungah ka lungdam kohna, note tungah zong ka lungdam kohna, a bawl a semte tungah zong ka lungdam kohna hi, ka lungdam hi le tua teng pah bang hi. Ni ah Topa nang man kang pian ah, o Topa Pasian Sawmtungte, Topa, o Cing Deih Cinte nang man thupha pia in, na piak thupha ki-itna hangin Pa Pasian aw, tuni in ah sungte pute kiang hawhseihna le Topa nangmah hangin ah Topa Pasian tu le ta nei-in tu le ta tengin ah Topa thupha piakna thupha piakna hun pha nuamtakin nong ngahsak manin hong kem Topa tua lungdam kong kong pahtawi hi. Pa Pasian aw, tuni in ah Topa nangmah nong hehpihna hangin Topa Pasian ka nuntak sungin ah Topa lungdam koh ding sim loh leibat dang ka nei kei ci-in ah na puak pan a tua bangin Topa Jesu in ah Topa nangmah in ah, o, itna sim loh leidang na kipasak uh na cih bangin tuni in ah hih bang hun pha ka ngah laitakin lungdam koh biakpiakna na mai-ah luisei a khat le khat tawh lungdam kiko theihna thupha nong piak manin ka sepnate uh Topa mawk suak lo a, mailam ah zong Topa ki semna a pianna nong hihsak in nong seisih kong ngen hi. Nong piaksa ka tute uh, ka tapate uh, ka tanute uh thupha a ngah uh ta hen. Pa Pasian nang nong hehpihna thupha hangin ah hih lai-ah vaihawm Topa, o Kimboih nuntaknate uh thupha nong piak manin a vaihawmnate sempoh Topa nangmah nong thukimpih in, nong thukimpih man tangtun ka hih manun hih ciang hong tunpih le a ka masuan ka maban sempoh ah nong gualzawhpih lungdam thu ko ing. Hih lai munah hong pai sanggam u le nau kua le tui kuamah tek tungah Topa Pasian nangman thuh zawh loh, kote thuh theih lohte nangman hong thuksak a thupha tawh nong tuamsak in Jesu kong ngen uh hi. Hih lai pan Topa Pasian inn dongah Topa kalsuan lai nang sempoh zong nangman hong tonkhopih in la, inn a tun dong lam nong pisak in leh hih dan ciang nong gualzawhpih lungdam kong Jesu thu kong ngen Topa Pasian aw. Amen.